Ньурбаҕа үтүө үгэскэ кубулуйбут эдэр ыччат баала ыытылынна. Манна сыл үтүө түмүктэрин таһаардылар уонна саҥа үүммүт сылга саҥа соруктары, былааннары торумнастылар. Эдэр ыччат бииргэ түмсэр үөрүүлээх түгэнигэр коллегам Күннэй Антонова сырытта. Ньурбаҕа эдэр ыччат саҥа саҕаламмыт урбаанньыт сылын бииргэ түмсэн көрүстэ. Николай Харитонов Николай Чуораатынан Кыталык культура киинигэр бу үөрүүлээх тэрээһин күн устата барда. Манна эдэр ыччаттарга анаан нолуок, урбаан дьарыктаах буол өттүгэр консультациялар, кэпсэтиилэр буоллулар. Эдэр ыччат бу эдэр киһи предприниматель буолар гына туох докумүөннэрэ, туох ханна үөрэтиэхтэрин эбиин холобураны биллэр. Күрдээҕин интэриэһинэйдик астыл холуотугар остуолбут эдэр ыччаттар интэриэстээхтэр эбит, ыйыталаһан вопрос баҕа биэрдилэр. Күн устата Ньурба оройуонун бары ыччата делегацияларынан мустан киирэн көхтөөхтүк кытынна. Талааннаах эдэр урбаанньыттар маастар-кылаас ыыттылар. Ол курдук Бриллиант салон хаһаайката Галина Макарова кыргыттарга макияж албастарын сөпкө туһанарга үөрүйэҕин көрдөрдө. ИП-ны буолна центр занятости нөҥө. Онно еще бай субсидиялаан эҥ көмөлөспүттэр аҕай. Онно ИП болар бар бизнес-план ин хуруйдаам де. А так, полно дизайнер үөрүмүтүм бэйэм. Эти фотосалоны нарыйан бараммын кэлин уже бу макияж эҥ кене надо там де. Это үчүгэй. Народка туһалаах дьон бары кыраһыай буолун надо. Оттон Элина Жиркова дууһата сытар сөбүлүүр дьарыгын бэрт соторутааҕыта булбут. Сэтинньитэн саҕалаан оҕуруоннан оһуор дьарҕаа түһэрэн кэрэ көстүүлээх оҥоһуктары оҥорор. Кини үлэлэрин эмиэ үгүс киһи сэҥээрдэ. Барта өйбүттэн кэлэр, кимтэн достубаппын, хайаабаппын, кими да копируйдаабаппын, бэйэм өйбүттэн таххар барта. Ким да миэ маннык көрдөрөн биэрбэт, маннык гынаан диэн, просто бэйэм ылан тигэн киирэн барбытым. Астынабын маннык оҥорорбуттан, предвкушение буола-буола оҥоробун. Маны сэргэ эдэр дьоҥҥо анаан араас оонньуулар, бильярдка, караокеҕа күрэхтэһиилэр тэрилиннилэр. Кыттааччылар онон сэргэхсийэн, саҥа соруктар ылынан, үгүскэ элбэххэ көрөн үөрэнэн, саҥа урбаанньыт сылыгар түмсүүлээхтик үктэннилэр. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.